Hi friends, ang tini norokno sanai chwng chini nijini email bai khe khuluknai. Hinkhe norok nai chini video no paiyasak. So norok puila Gmail khulukna hinkhe norokni setting o thani norok. Setting o thangmani pore o norokni eko setting saka o, jotoni saka o norok search button nukgano. Eko o jaga click khainai norok search khaidi add account. ADD space rinai account ACC. To aphuru phaiyano. Hinkhe jotoni tola o norok nukha na hai add account. Ah jaga click khaimani pore add account phaiyano hai tola o. So next o hwnkhe taisa hai Google o tap khaidi norok, mane Google ni email swnamna bagwi. Hinkhe oro kisa checking khaiyano. Hinkhe tabuk nokni bwskango kwtal interface phaiyano. Hinkhe o jaga norok tola o joto tola o nukha na debra side o create account. Hinkhe norok o jaga o create khaidi account. Hinkhe for myself o rwdi. Hinkhe aboni pore o nokni bwskango hai khe phaikhe first name bai last name rwjaknai. Hinkhe norok first name rwdi, nini channel ni bumung phano jesphano wngkha ta, hwnkhe ani channel ni bumung rwkha Technical Borok, BOROK, Technical Borok, next. Aboni pore norok next o click khe rwdi. Next o click khaimani loge loge nokni basic info phaino o jaga norokni basic rwdi. Date mane day ta, mane koi tarik amo hai ta. Hinkhe ang 7 tarik rwkha, hinkhe month hinkhe June rwkha, year hinkhe ani hisabwi 2001. Aboni pore norok gender select khaidi, o jaga o male da female da, male hinkhe male, female hinkhe female. Ang male o select khlaikha, aboni pore haino hai next. Next o click khaimani pore nokni bwskango omo hai khe interface nukgano norok, norokni Gmail number bomtwi khe khlaina muchung, option phaikha, option phaimani pore o norokni choose khainai mano norok o jaga norokni hisabwi. Hinkhe so o jaga norokni hisabwi create bo khainai mano third number o sinwi, create your own Gmail address. Hinkhe ang o jaga o second number ni click khainai, next khlai rwsi mano. Ang second number ni abo chajakha, ang second number ni abo naisinai. Next, next, aboni pore nokni oro bwskango phaikhe nai password rwjaknai. Hinkhe o jaga o password norok norokni hisabwi rwdi, jate bui maya twi strong khlai rwdi ta. O jaga ang tabuk number rwi tongo ani, mane, eko ta. Password create khaimani pore norokni bwskango omo hai khe interface nukgano. Hinkhe yes, I am in, o jaga o click khaidi. Haino hai teisa eko phaikha Technical Borok hinwi ani Gmail. Hinkhe haino hai eko agree khaithani tabuk. Agree khaidi. Haino hai agree norok o jaga article porina khe pori mano. Article kwbangma tongo. Agree khlai rwkha ang. Agree khaimani pore o nokni bwskango tabuk interface nukgano kwtal. So kisa wait khaidi, Google service. Accept khlaidi tabuk. Accept khlaikhe nokni thang nokni Gmail number khulukjagwi thangkha. Hinkhe norok o jaga o tabuk nukgano Google o tap khlai eko Technical Borok ani extra duita Gmail number tongo, hinkhe ang abo phunukliya nokno, hinkhe tabuk ang tabuk khulukmani abo nokno phunukha Technical Borok. Hinkhe norok nokni mo hai khe email create khaimano norok naitongdi choyasak. Tai tini chini Technical Borok channel ni video, first video. Hinkhe norok naithokjak hwnkhe please like rwdi, naithokjak hwnkhe and share khaidi nini dolrokno. Tai subscribe khaina ta pokdi chini channel kwtal. So hambai. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.